Tini krung ye chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai chini mma-mpha takhu mkhu hanao phaiyong kchal sampha ni joto no khakchangmo ni hambai mai ya phaih ou. Tini yo nrao ni nangkhruhmo, nrao ni pal rimo ni baoh ye se bodei khe ye kautma nangmo bai, kautma kaham bai, hamya bai jeba rao sakhouhlai ye tongnaima tini yo chung kha srang ye sakhouhlai ye tongmai ou. Are baoh ye uchih ha kabo phi nai buskang wo pho nrao jeba kautma nuhsaonai ni baoh panda wo, siphlai tongnai ni baoh panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Phai di hing khe tini ni kautma chung nailai naigra na, abo khe bodei se. যা আমার কাছে ইনফরমেশন। আচ্ছা, স্যার, আরেকটা আপনারা যদি ফান্ড টাকা না থাকলে কি কাজ করে? এটা একবার ওয়ার্কটা কি লেবার করছে? আপনারা তো নিশ্চয়ই জানেন তো। আপনারা অফিসের এখন টাকা যদি না থাকলে তো আপনারা কাজ করুন দরকার নাই। অ্যাডভান্স টাকা কই, ইয়ে কই দেন না। তো তখন না, ইলেকশন ডিক্লেয়ার হইলে এমনি তোমরা টাকা আটকে নেবো, এরকম কিছু না। না, না, এটা মানে তো অলরেডি রাখছে, আবার কি আটকে? এখন মার্চ মাসের আছে, মার্চ মাসের ওই আছে, মার্চ আছে, মার্চ মাসের এরপর ইলেকশন আছে, এখানে আমরাও জানি। আপনার কাজ ঝামেলা, অফিসের কাম ঝামেলা, এমন কইতে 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 3-4 মাস আবার পাড়িয়ে যাবে, স্যার। পরশুরে ইলেকশন হইব, তারিখ, মন্ত্রী পদ হইব, এই হ্যাঁ, এই আমরা এটা, এই গত এক বছর না। মার্চ মাসে ঢুকলে তো তখন আর ক্লোজ হইছে। না, এখন আপনার ডিমান্ডটা কি? আমরা ডিমান্ড হইছে, এই রেগা প্লাস আবার পিটিজি টাকা, গরুর টাকা। হ্যাঁ। এটা সাকসেস যদি নাইলে আমরা হইতো না। মানে রাস্তা ছাড়তো না? না, না, ছাড়তো না। দরকার হইলে আপনারা নেগলেক্ট করো, করো, আমরা থাকবো। পিটিজি ঘর তো এখন 200। শুধু স্যার তিনটা পঞ্চায়েত বাকি রয়েছে। না, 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 এটা অনেক পঞ্চায়েত বাকি। গঙ্গানগর পঞ্চায়েতে এটা টেকনিক্যাল ইস্যু আছে, হ্যাঁ। গঙ্গানগর ব্লকে ঢুকছে, এরপরে এটা টেকনিক্যাল ইস্যু, কারণ এখন ওইটা হইব। ঠিক আছে? কারণটা কিন্তু আমরা তো শুধু তারিখ পর তারিখ দিতেছে। 5 তারিখ দিব, 7 তারিখ দিব, 10 তারিখ দিব, 12 তারিখ দিব, 15 তারিখ দিব, 20 তারিখ দিব। এই গড়ে। তারিখ দিতেছে, হ। গড়ে। তারিখ দিয়া দিয়া যাইতেছে। এটা কে দিছে? অ্যাকচুয়ালি এটা হইব কিছু টেকনিক, না, না। গড়ের টাকা ইলেকশন সময় কেন দেয়? না, না। আমরা তো শুধু তারিখ, তারিখ দিতেছে। লেগে আমরা রাস্তা লামছে। না, না। তারিখ এমন তো কইছে না যে অত মধ্যে ওইটা সবটা হইব। অ্যাকচুয়ালি হওয়ার কথা, টেকনিক্যাল কিছু ইস্যু আছে। হ্যাঁ। তো আমরা ব্লকে আছি। এখন অবধি আমরা টাকা দিতে পারি 232। তাই টেকনিক্যাল ইস্যু না হইলে তো আমরা এখানে কোনো গভর্নমেন্ট অফিসিয়াল টাকা আটকানি কোনো ইন্টারেস্ট নেই। পিটিজি ব্যাপার তো হয়ে যায়। Ambulance, ambulance phai salo gori. Ambulance phai salo. Tini chung ro khe ma kasomo khe chung chini demand khe rega ni rang mai ya. Hing khe rega ni se tin, ongko 30 jona, 40 jona, keha keha hing khe 50 jona rao kaha. 5 tarik yo danai, 10 tarik yo danai, 20 tarik yo danai, hingmo bai tini khe 21 22 tarik ka thanng ha. Ta porjonto moha decision brao la ya, bai ye chung lama baiddo ma kaso ha. Hing khe nrao panchayat secretary rao bai le sa de salai ha bo ni tui ye? Salai ha, salai pho kuno lab khe mai ya, brao pho sa ou, chung brao no pho asuh pressure ri ya. Bo le secretary ni kam ya ba. Hing khe BDO rao bai le malai ye kau de salai ha nrao? Salai. BDO rao bai chung salai ya khou. Hing khe je skang kasonai rao tarik rimo khe 5 tarik yo pho, hing khe 10 tarik yo pho, 15 tarik yo pho, mung hing ye sudu tarik por tarik, tarik por tarik ong ba ye chung asuh soijo khe mai si ya, chung ma chá ya ni karon no. Abo ong ba ye chung bai do ma ba ro ma kaso. Hing khe nrao ni rega rang rao le mai yagmo bsa ajo tui rao le baluh hala? 3 mas, 4 mas kaha le. Mane rang mai ya ma? Rang mai ya ma. Hing khe bsa nrao ni labour rao mai ya kho? 30 jona. 30 jona kaha. 2000 ong khna keha, keha le thik kroi, keha le 40 jona phung no, 50 jona phung thik kroi. Khe je taoh wo bo nang ni ro je bo postcard wo nuhmo bo PTG ni nouh ni hing se se mo le kma ni phi bo le. Abo pho mai ya. Je bo nang ni postcard wo je nuhmo bo, gore ma tang khe bo ma tang khe bo PTG ni nouh ni hing PTG nouh khe all Tripura rajyo chini Reang ni PTG. Pura sara Tripura all panchayat joto hahpai ha. Chini Dumburnagar ni Chitrajari panchayat, Jogobondhu panchayat, erpore Ultachhara, tinta gausabha tma ni karon hah ya chini rang. PTG ni, tma chini khe chung khe Bangladesh na ma Pakistan de, chung Tripura rajyo ni chung khe baire de. Keha Dumburnagar khe ba, pa zaga hah khe arma pa all Tripura rang hah ye chung khe tma mi hah yang mi. Abo no chung brang no jobab saing ou. Pan karon nung tongmi chung khe. Pan karon khe chung no khe murkho hing ye khe tong de klái. Tinta gausabha khe. Brang no khe rang daya pho kau kroi. Tre baki joto panchayat no khe rang dapai ri pho kuno kong ya hing ye chung no khe khe de klái. So amo ye DM sir phai ya porjonto, DM sir no chung jobab sai nai. Tinta gausabha tma ni PTG ni rang daya. Mane chung khe phai. Tai election declare nai, election declare khe mkhu to brang tre rang danai. Election declare to rasta oborot khe nai gera pho tmang nai. Loge loge arrest ong nai. Election declare thanng khe mkhu brang danai tre. 15 tarik danai, 10 tarik danai, 2 tarik danai. Brang 5 tarik khe rang already da phe ma se. 4 tarik brang office secretary rao kagoj submit ma khe nai. 5 tarik khe rang danai samo taoh porjonto koi mas ong tha taoh Reang PTG ni rang man da yang mi. Kalajari, Ramnagar joto hahpai ha. Erpore Ganganagar joto ha, pura sara Tripura rajyo se hahpai ha, Reang PTG ni. Mam karon ro chini tinta gausabha tma da yang mi. Rega pha ya. Rega pha ya. Rega to hi thik ase, all Tripura rajyo to phan je kuno phung khna. Reang PTG ni le tma da yang mi. Tinta gausabha le. Brao chung no khe murkho khe ma tong de. Brao chung 3 bosor toing pho toing mai, 5 bosor pho toing mai ar kau de chung no khe. Khe je tini DM sir phai khe chung bo lama tini bo khus kulau ya. Khe je tini bo nang ni je bo PTG ni je nang ni je demand. Je abo no mai ya sa nang tini bo lama PTG ni je demand ya sa, bo demand success ya porjonto chung bo lama chung khulau ya. DM sir phai ya khe DM sir sanai. DM sir bung bo likhito rima khe no nai. Aini kau asuh no ha. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.